Witajcie na kanale Kulinarne Przygody. Dzisiaj będzie przepis na drożdżowe paszteciki ze szpinakiem. Nowych widzów jak zawsze zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Do przygotowania pasztecików będziemy potrzebowali Na początku przygotujemy sobie rozczyn. Do miski wlewam pół szklanki mleka. U mnie są szklanki o pojemności 250 ml i oczywiście mleko musi być ciepłe. Dodatkowo dodajemy 15 g świeżych drożdży i rozcieramy drożdże w ciepłym mleku. Następnie dodaję łyżkę mąki oraz łyżeczkę cukru i wszystko razem mieszam, a następnie przykrywamy ściereczką i odstawiamy do wyrośnięcia w ciepłe miejsce na około 10-15 minut. Rozczyn już nam ruszył, więc możemy dodawać kolejne składniki. Potrzebujemy 1,5 szklanki mąki pszennej, 1 jajko, łyżeczkę soli, 2 łyżki oleju i zabieramy się za wyrabianie ciasta. Jeśli ciasto będzie klejące do dłoni, to oczywiście podsypujemy mąką. Ilość mąki będzie zależała też od wielkości jajka. Im większe jajko, tym będzie konieczność podsypania większej ilości mąki. Więc jeżeli macie, to najlepiej dodać małe jajko, a jeżeli nie, to po prostu podsypujemy mąką. Ja tutaj też podsypywałam, a mimo wszystko ciasto było mięciutkie, więc nie musicie się tego obawiać. Wyrabiamy na jednolite elastyczne ciasto, a następnie odstawiamy z powrotem do miski, przykrywamy ściereczką i odstawiamy do wyrośnięcia na około pół godziny do 45 minut. W tym czasie przygotujemy sobie farsz. Na patelni podsmażam jedną średnią cebulkę na niewielkiej ilości oleju. Gdy cebula zacznie się rumienić, dodajemy 2 przyciśnięte przez praskę ząbki czosnku, a następnie paczkę świeżego szpinaku, u mnie paczka 200 g. Jeżeli nie będziecie mieli świeżego szpinaku, może być również mrożony. I to wszystko razem podsmażamy, aż odparuje nam woda i doprawiamy solą oraz pieprzem, a następnie zdejmuję z ognia i gdy lekko nam przestygnie ten farsz, to jeszcze drobniej kroję ten szpinak, żeby nam się on później tak nie ciągnął po upieczeniu. I dodaję kilka pokrojonych pomidorków w zalewie, 4-5 sztuk, ile macie akurat ochotę, oraz 100 g żółtego sera. Ja dałam tutaj pomidory w zalewie i wszystko razem mieszamy. W razie konieczności możecie sobie jeszcze doprawić solą oraz pieprzem, żeby ten smak był wyrazisty, żeby nie były te paszteciki mdłe. I farsz mamy gotowy. Ciasto również fajnie nam już wyrosło, więc przekładamy je na blat. Możecie blat sobie jeszcze posypać odrobiną mąki, żeby nam się to później wszystko nie kleiło do blatu i do rąk. I będziemy teraz rozwałkowywać na taki długi prostokąt. Szerokość myślę, że około 14-16 cm i grubość około 4 cm i takie 2 długie pasy sobie przygotowujemy. Jakieś 7-8 cm, żeby ten jeden pasek miał długości, wtedy fajnie będzie można to zwinąć. I teraz przygotowanym farszem na środku wykładamy wszystko. Na jednym i na drugim pasie. Boki zostawiam wolne, żeby później fajnie się to wszystko skleiło. Dobrze pamiętajcie, żeby to skleić jeszcze przed pieczeniem, bo później w trakcie pieczenia one mogą nam się otwierać, będą na pewno pyszne, ale po prostu będzie nam ten farsz wypływał. Więc ja sobie je dokładnie sklejam 2 razy, a następnie później jeszcze tym sklejeniem będę odkładała paszteciki do dołu już na blaszkę, więc sklejam jeszcze drugi raz dokładnie, żeby one się nie otwierały. Wywracamy na drugą stronę i teraz tu będzie nasza góra pasztecików. Tak samo postępujemy z drugim kawałkiem ciasta i od razu kroję na mniejsze części, odkładam od razu na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. U mnie z podanej porcji wyszło 26 pasztecików. Ile u Was wyjdzie, no to oczywiście w zależności od wielkości pasztecika.
i od razu je przykrywam i odstawiam na około 10 minut do wyrośnięcia, a po tym czasie jeszcze przed samym włożeniem do piekarnika możecie je posmarować rozmąconym jajkiem, posypać sezamem, wtedy one będą takie błyszczące jak moje. Wkładamy do nagrzanego piekarnika do temperatury 180 stopni, góra-dół bez termoobiegu, pieczemy około 15-20 minut, aż ładnie się zarumienią i gotowe. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.